Argaz yuḍen kra n waṭṭan akken, lbaɛid awar, yebɛed Rebbi, yebɛed Rebbi ɣef lmumin, d aṭṭan n sida. Meɛna tezweǧ yid-s déjà yuḍen. Yuḍen s waṭṭan-agi, umbeɛd iban-as-id ḥara amek ara texdem. Teqqim yid-s, tettɣimi ara yid-s, tugad ma teqqim yid-s, yezmer lḥal ad tt-id-teṭṭeɛ, neɣ tugad ma truḥ ad temfaraq yid-s s tewwurt n ccreɛ, akken yeqqar s lxulɛ, ad tawi yid-s, xaṭer teǧǧa amuḍin i yeḥwaǧen, teswiɛt n ddiq, yeḥwaǧ-itt, ad tbedd ar ɣur-s akkit, truḥ teǧǧa-t, yerna mɛa lɛilm, meɛna ma d-nxebber i teswar-agi belli tameṭṭut-agi, weltma-tneɣ-agi, s tadist i tella, s lḥeml i tella, yerna argaz-is yenna-yas, ya lukan meḥsub ad tḍelbeḍ ad tfarqeḍ, am kkseɣ lḥaḍana, lḥaḍana-ines meḥsub ayen ad d-ilalen akka, ad tt-tefk i yemma-s. Mačči ur tt-yettaǧǧa ara nettat, yerna ad tt-iḥrem akk i lḥuquq-is. Acu ad d-nini? Awal, a docteur, mazal bya ad neḥku tisebbiwin i yezmer tameṭṭut neɣ weltma-tneɣ ad teḍleb deg-s lxulɛ neɣ inebran deg urgaz-is, gar tisebbiwin-agi, balak yella yiwen n ssebba-agi ssebba, ad yehlek lehlak, yerna ad yeffer ar tmeṭṭut-is, umbeɛd ad d-yini xerṣum aṭṭan am wagi d aṭṭan yuɛren aṭas, ur ara s-d-ufan ara ddwa. Leɣlaṭ deg temsalt-agi yebda deg lquddim amenzu. Di tazwara, mi jewjen, ɛettben ad jewjen ɣer tixṭemt, yewwi-d lḥal fell-as, ama deg ccreɛ, ama deg lqanun, yewwi-d lḥal ad tt-yesteɛlem s lehlak-is. Ama d lehlak n sida, ama d lehlak yeɛni win yesɛan kra n lɛib, ama d argaz, ama d tameṭṭut. Win yesɛan lehlak, yewwi-d lḥal ad s-t-id-ihḍer, ad s-t-id-yini waɛetni, iqbel-it, ya merḥba. Ur teqbil ara yal yiwen ad t-id-iɛawed Rebbi sebḥanu. Idan di tazwara, yebda leɣlaṭ-agi-nni yeffer fell-as, meɛna d lexdeɛ. Annect-agi d lɣic, d lexdeɛ. Parce que ukan yenna-yas, rubbama ur tessaɣ-it ara aṣlan. Donc, ikelleḥ-itt neɣ ixdeɛ-itt. Melmi ifut dayen tekcem, yeɛni truḥ s axxam n urgaz-agi, découvrir d akken yehlek s sida. Ur nettu ara, min nnaḥya ṭṭibbiya, lehlak-agi n sida yenṭeɛ, yeɛni ineṭṭeḍ. Yentaqel, tettili lɛedwa gar urgaz d tmeṭṭut-is. U même lḥamel, yenna-d masalan tameṭṭut-agi enceinte, yezmer lḥal même lḥamel-nni ad yehlek lehlak-agi. Donc leɣlaṭ amenzu imi t-ixdeɛ di tazwara ur s-yenni wara. Idan d netta awalen min nnaḥya ccreɛya yesɛa lasbab ur tt-yesteɛlem ara. Ur nettu ara ula d lqanun, yeɛni lḥemdulillah, illa akken yiwen ijra meqqaren, cahada ṭibbiya, uqbel ad ruḥen ad ɛeqden deg la mairie neɣ deg notaire, ad sen-d-ṭelben akken yiwet n twerqet, qqaren-as cahada ṭibbiya, ilaq ad ruḥen ad sɛeddan ɣef ṭṭbib, ad sen-d-yefk cahada-nni d akken ur yehlik neɣ ur yehlik ara, ma yella lehlak ad s-d-yekteb dinna, ad d-ibeggen belli yehlek, umbeɛd ma ad ruḥen ad ɛeqden zzwaǧ-nsen, ḍabit lḥal ma din, yeɛni amdan-nni sen-yesǧilen akken leɛqed neɣ notaire, ad s-yini est-ce que tɛelmeḍ d acu lehlakat i yellan deg urgaz-agi, argaz-nni ad t-iseqsi est-ce que tɛelmeḍ lehlakat d lixṣaṣ i yellan deg tmeṭṭut-is. Anɛam, bien sûr, d lmes'uliya-ines, yewjeb lḥal fell-as ad d-tefk twerqet-nni, tameṭṭut ad d-tefk cahada ṭibbiya, argaz ad d-yefk cahada ṭibbiya, wa ad yettأكد من المسؤولية. Icahad gar-awen wa kidda. Ɣer ṭṭbib, ad ruḥen ɣer ṭṭbib. Ay ṭṭbib, akken yexdem, ay ilaq ṭṭbib Muḥend. Mačči d ccerṭ xaṭi, mačči ṭabib cerɛi muɛeyyen min ṭaraf lmeḥkama xaṭi. Ay ṭabib yezmer ad sen-d-yefk cahada-ines ṭibbiya, u ṭṭbib bien sûr ad t-iɛqel comme quoi yesɛa matalan aɛraḍ. Xaṭer ilaq ad ibedd i yif wayagi. Les analyses, ilaq ad, les analyses ad yeffeɣ wayagi. Yezmer ṭṭbib ad sen-idemandi les analyses, ad sen-d-yefk l'attestation ḥaca, ma idemandi ad xedmen les analyses, umbeɛd les analyses ma ten-ikontroli, ma yufa yella kra n lehlak, ad yekteb dinna comme quoi sɛan kada wa kada. Umbeɛd asmi ara ruḥen ad seǧǧlen, ḍabit lḥal madani neɣ notaire ad ten-iseqsi, ad sen-yini est-ce que tɛelmeḍ, kemmi tɛelmeḍ, kečč tɛelmeḍ, ma nnan nekk ɛelmeɣ belli ɛelmeɣ argaz-a yesɛa sida qebleɣ. Asmi ikemmel ass leɛqed, yesɛa lḥeqq asmi yernu asmi ixeddem lɛeqd, ma yella dinna tafaja'u belli ur teɛlim ara, neɣ ad, yeɛni, ad ḥebsen ass-n axir, kul yiwen ad d-iɛawed Rebbi deg tama nniḍen, wala ad kemmlen deg-s akka, mi kan tmeṭṭut-agi. Donc, sûrement tura, awal ci ilaq ad truḥ ad texdem cette consultation, ad tẓer ma yella d ḍarura. Parce que tentaqal gar urgaz d tmeṭṭut, u même lḥeml-ines, nniɣ-d, iḥtimal kabir daɣen ad yili yesɛa lehlak-agi. Tura ma d-nuɣal i nnaḥya ccerɛiyya, d argaz i iḍelmen. Netta i t-ixedɛen, ur s-yenni wara lḥaqiqa n lehlak-ines. Ma yella d nettat, ma temmut tesɛi fi nnaḥya ccerɛiyya, ma ur teqbil ara s lwaḍɛ-ines. Wallah ɣaleb tanefsit-is ur teqbil ara i wakken ad teqqim ɣer urgaz-a, ur tezmir ara ad teṣber i lḥala-agi. Surtout mi tt-ixdeɛ-itt, donc, kan akka gar snat tacinwin. Aduktur yezmer tikwal, ma netta ur yeɛlim ara, ad yili séropositif. Ur d-yettban ara fell-as. Tura, Allah ɣaleb. Ur yeɛlim ara. Ur yeɛlim ara, d ayen ulac l'item fell-as. Parce que ur tt-ixdiɛ ara, ur yesɛi ara nniya ad tt-ixdeɛ. Ur yeɛlim ara belli yehlek, neɣ ur yehlik ara, ṣaf beɛd zzawaj i t-id-yelfa lehlak-a, i t-id-iban, neɣ i t-id-yelfa lehlak-ayi. D ayen min naḥya ccṛɛiyya la ya'tam. Beṣṣeḥ tameṭṭut-is, yesɛa snat lḥalat, swa illa yehlek ur t-yenni ara, neɣ ur yehlik ara, lmi jewjen, s amek i d-iban lehlak-ayi deg-s, lqanun n ccṛeɛ yefka lḥeqq i wakken ad tenfaṣel, yeɛni ad tfarq argaz-ayi-nni. Mačči s lxelɛa akken i d-tenniḍ, s idrimen, s lmuqabil mani, walakin s ṭṭliq. Axaṭer nesɛa deg lqanun n-usra, lmadda tis 53, i d-yettak lḥeqq i tmeṭṭut i wakken ad tenfaṣel ɣef urgaz-is, yeɛni ad teṭleb imber-a ɣer urgaz-is, ma llant kra n ssebbat akka, 10 n ssebbat. Ɣir tagi n lexdeɛ. Llant 10 n ssebbat. Gar ssebbat-ayi-nni, ad yili urgaz-is yesɛa kra n lehlak, العيوب التي تحول دون تحقيق الهدف من الزواج. Yesɛa kra n lɛib, neɣ lehlak, neɣ ur teɛlim ara s-yes, neɣ yettak-id urgaz-is, tezmer ad teṭleb, u lqaḍi yeɛni ad iqbel winna, ṭṭalab-ines, u bien sûr lqaḍi mačči kan akka iḥekkem s lehdur kan s tmeṭṭut-ayi, walakin sin iwergazen truḥ ad tesɛeddi ɣer ṭṭbib, leflani, da yettwala, truḥ ɣer ṭṭbib, akken i d-tenniḍ, lmuḥallaf ccerɛi, ad t-tesɛeddi, ma yetbet belli belfiɛl yesɛa lehlak-ayi i teqqar akka tmeṭṭut-ayi-nni, u lehlak-ayi-nni d ayen iweɛren, d ayen ad yili مرض معدي, ad yili مرض وراثي, مرض خطير, ur yezmir ara ad tkemmel waḥid urgaz-ayi, matalan ur yezmir ara ad yesɛu dderya, am lehlak n sida, mectayet ssebbat, yezmer lqaḍi. 10 lḥalat. 10 lḥalat i yellan, gar lḥalat-nni tella العيوب التي تحول دون تحقيق الهدف من الزواج. Am lka-yini, ad terfeɛ ddeɛwa ṭṭliq, ur tettruḥ ara ad texdem lxulɛ, walakin ad texdem ddeɛwa ṭṭliq. Lxulɛ ma ur yeqqim ara umɛic gar-asen, ur yeqqim ara umɛic, ulac, mačči d lehlak, mačči d lehlak, mačči d liḍrar, nettat nefsiyan ur tezmir ad tkemmel tamɛict waḥid urgaz-ayi, d aya texdem lxulɛ, wa terr lmehr, ṣṣadaq i d as-d-yefka. Mi yelkan weltma-tneɣ ihlek urgaz-is, sida yexdeɛ-itt, ad teṭleb ṭṭliq, mačči d nettat ad t-yefken. Tezmer même ad tdemandi ttaɛwiḍ, parce que ikelleḥ-itt, bien sûr, tesɛa ḍarar meɛnawi, mumkin ḍarar adabi, plutôt maddi, ma yella lɛedwa, ma tehlek s lehlak-ayi, ma tenqeḍ lehlak-ayi, tezmer ad tdemandi ttaɛwiḍ ɣef laḍrar i tt-id-ileḥqen sɣur gma-tneɣ-ayi. I urgaz i s-yeqqar tura kun ana, ad tebru i temgerḍt-is, ad teffeɣ mgal-is, atan ad tt-iḥerrem. Wagi d tahdid. I tadist-agi, llufan i yellan deg uɛebbuḍ. Tura, ccɣel yettheddid-itt, i wakken ad teqqim ur bdan ar ɣur-s, yettheddid-itt d akken ma tdemandi le divorce, neɣ atan lmewlud, yeɛni aqcic ara d-tesɛu, neɣ taqcict, amzun d nefs-ik. Ad yawi netta lḥaḍana, neɣ ad t-id-yini. Tayda, mi tayda, ur teǧǧuz ara deg ccreɛ ad yini aṣlan akka, parce que atan ijreḥ-itt, yettheddid-itt, yebɣa ad s-yekkes lḥeqq-is. Lḥeqq lḥaḍana dayem i yemma-s. Ama d nettat i iṭelben imber-a, neɣ d argaz-is yebran, lḥaḍana dayem tameṭṭut, هي أحق بولدها. Nettat i yettuḥnin kter, nettat i iwulmen i wakken ad tṛebbi mmi-s. Ḥaca ma Allah ɣaleb, ukan ad yetbet belli tehlek, matalan, même ukan tehlek, ḥaseb yeɛni qqar ɣas tehlek ukan yeɛni ad yetbet. Balak ur tezmir ara s tin cci neɣ s tin ṣṣeḥḥa. D argaz-a i ineṭqen ɣef mmi-s, mačči nettat i ineṭqen ɣef uqcic-aya. النفقة واجبة على الأب. D argaz-is ad ineṭqen ɣef uqcic-aya neɣ taqcict ara tesɛa akka, ma d lḥaḍana d nettat ara tt-yawin. Ḥaca ma Allah ɣaleb, لم تتحقق فيها الشروط, yeɛni llant akka ccuruṭ obligé ad ilint seg tmeṭṭut, i wakken ad tili ahla n lḥaḍana, ma ixuṣṣ-itt yiwen deg ccuruṭ-nni, qal tehlek matalan sida, ukan ad yetbet belli tehlek sida. Ula nettat. Ula nettat ḍɛif, yeɛni lehlak-ayini, waṭṭan-ayini, المجامع الفقهية qarren-d belli tesɛa lḥeqq ad tawi lḥaḍana. Ḥaca ma Allah ɣaleb tewweḍ ila merḥala win nettat yakan teḥwaǧ win ad iqumen s yis. Qal ur tezmir ara, yeɛni ur tettebday ara, ur tettenkar ara, ur txeddem ara lecɣal-is. Donc, ula d i wanwa lḥaḍana truḥ mbeɛd? Tayi tura lḥaḍana ad truḥ ɣer urgaz-ayini, lilab. Ma yella lab-ayi ur yezmir ara, ad truḥ lḥaḍana ɣer yemma-s n tmeṭṭut. Ad truḥ ɣer um, ɣer lǧedda, yeɛni jidda s lǧiha n yemma-s. وفي كل الأحوال lḥaḍana n dagla-s, tezmer ad teṭleb divorce, deg ccreɛ ulac litem fell-as, litem ɣef urgaz-is i tt-ixedɛen, lḥaḍana d lḥeqq-is, ḥaca ma Allah ɣaleb ur tezmir ara, lḥaḍana truḥ ya ɣer urgaz-is, ma yezmir urgaz-is tettuɣal alamma d yemma-s nettat. I taggara-ines, meɛna weltma-tneɣ akkenni, lḥeqq-is iḍmen-as lqanun. U gma-tneɣ-agi, ncallah, ad t-id-ihdu Rebbi, ad t-id-ihdu. Acu n nnṣiḥa i d-tefkiḍ taneggarut, taggara n nnuba, iban-d lehlak-agi, beɛd izewǧen, acu n nnṣiḥa kan akka bac lɛinaya, madam ussan-agi iɛeddan neḥtafel s wass agraɣlan umkafaḥet sida. Win yufan, yeɛni, timsalin akka am tigi ad ilint ṣṣariḥa gar yimdanen. Uqbel, yeɛni, ad ddmen la décision n zzwaǧ, lɛali tili ṣṣaraḥa gar urgaz d tmeṭṭut. Parce que tani teffer fell-as lehlak-is, neɣ teffer nettat lehlak-is, neɣ kra n lɛib i tesɛa. Ad d-ibin, ad d-ibin. Parce que tayi d lɛicra zzawǧiya, mačči d tamɛict n yiwen wass neɣ yumayen, mačči d ayen ara neffer. Atan yawmiyen, ṣṣbeḥ tameddit, tili jmiɛ, yella win i ten-isduklen, parce que ilaq zzwaǧ ad ibnu ɣef ṣṣaraḥa. Mi yebna ɣef ṣṣaraḥa, yettili iḥtimal akter n nnaǧaḥ deg-s akka. Ncallah. Ncallah, iwelleh Rebbi iberdan n lewqam, ad ibɛed fell-aneɣ akk lbalawi-agi d lmuṣayeb-agi. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, Duktur, ɣef wayen i ɣ-d-tesweḥxeḍ ass-agi, u d ayen imeɛnen aṭas, aṭas. Ncallah ur ttɛeṭṭil ara mli i niveau i d-iteddun. Qbel ad nsali nnuba-nneɣ, dayman nesmekti s l'adresse, l'email n nnuba-agi, tacerɛit@entv.dz. Ar dagi ad tceggɛem isteqsiyen-nwen, nekkni ncallah ad nwet akk lmeǧhud-nneɣ bac ad yili lewjab imeɛnen acerɛi, yerna d ayen aɣ-isferḥen aṭas. Ad nemlil nnuba i d-iteddun, bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa rahmatullahi taɛala wa barakatuh.